say ye Muslimi ana a Christopher ana nananom ba bie no a kire se wo ye bi papa o se o de dawa no na wo ka na na ye hwehwe mu ade ye na wo ye na menyi ni so se obi ti se ye wura otumfo se asanteman wura bebi na no aka bibisa empo se waye bibisa ama ye wura na wo mu a mo ye press conference say ye Ashanti region ana se techima ahemfo mienu we so ma mo mi bia na Ghana ebra so se ye tu mu a mo ye social media broadcast no efu na sense bi obenya e wo social media you know awo but one dream that thing to sanso a ebeba se wuji usika wie no minus we free ni sa be bia ni ho betimi atena di usika na ma wo wato wo hene bia Nyankopon ne kura wo nti ukọ twiro no mu a wo se wo hene akoma demensem tisensu tene me kapani a Nyankopon nyi politician okay nti oye so for na ka we ba we ni a and we in Bible and your fan. Be whom mistake a what me hene and now be hene say, watch them abakwasem. Why shall say chere winchi wabakwasema? Umabunu and now we call for Dona Beira. Say, Bonofo ne omudaleg no. Omukasa no sonko enso ahira bire bi no ofere se ombe declare omo se omo ye ebonofo na asantefo nipa bi a omo project omo ho bra omo bra ni nyina na ye se omo to omo kasa na daja mu na omo mpese omo bewu se oye obi kasa be sere no. We are not thinking on how to better the life of the people. We yes happen we Nyankopon san chawa wako ahimfia me adwun aso pe court class so twinduru ahimfia so the fact say wontumi appoint DC wontumi appoint assemblyman no enkire se oni to me we ye hene a dwene o manfo Ubasunyana de ne sunyafo hia. Uko brekum ade ne brekumfo hia. Uko kumase de kumasofo hia. Ahemfo dodo na managing sase. En sase ho safety say Ghana. Galamse bebre abai ahemfo bebre chase. Abusunya Old Moga TV ena woni guso a ohwe ye ma wakọ aba e de ba ye YouTube channel so na say o Facebook na ne e de ahia so a ye ma wakọ aba pa na de ba ko na mesre o say bebo modern na ne ye abi abusunya no. Or YouTube but more subscribe to your channel on basa the video be atuma ubenya notification now so wahwe who are been tribute now there two comment section or no more na ma wasem na o kan e honti na ye wuru ne wo enya atemnie da bia e cost 24 wadwen ni obi de enye pa interest be di na tem ne mum fa wo de a wo no bra ne nyina fa sua de sa e na woni a wo ni bia na civilized people enti ya na ye be sere muma atemnie no ento nchen na so be kire wadwen or Facebook abomodiana also follow a page no and also say obetimi a share na wa like it also as well obetimi do comment out to hono na obi abekenkan mi ni nyina akoso na de asua de e from your pon chicheku enu ada ye bo anan ekopie mu e wo techiman na ni nyina ne se yenuan mu mabunu bi ya wo techiman ahemfie e na omu e kire mu a ensem bi koso e wo mframam and in social media and for can fear muka moon and come more about think ese sebiamu yanana techima mahine or see a day or confirm sebiamu na hondo no a okoji na ya hwe no asante hine na okofa hoka na osanso kradi ni tutu kwan hwe de ade wo mani sika nsem bebre na wode tu dwa or press conference na siminim sene a wote no kan fa ene kwan a ofa so e fa response no de nemo me ho akohia se yenso yedi mu nkomo na yesu ade obi yesan se asem a ye nyina asenhia obi bebi se na fa ben kra na fa mo ye dwuma ye sa ensem bi e fa nipa ye die ho ya setenam ne ya ba kosem ne niam bi sa no ye wo ho kwan se yenso ye be kire ya adwen wo ho na won so a wutie ye no so do adwen kire ba ya nka ma wantie bia uhunu sane a eko enu ti ya mo fa nche nya bu apaya se ye wo ha ye ho ne te yense ye pa asem bi na aka na ye kasa nemo me sefata se ye dwuma ye yenti yi nsem ye hunta di pie na wo so wagina so asua bibi di afim na ene da mi wo menua pani wo me nchen menua memo no ankasa da me hodi or part of this work aye ono so ye centronia agbapono mamu a obo no homode wo centronia na no press conference aye ko eni di kan obron champion ye no ene ko ye na ene so di agba watie bi na mema wachire na dwen wo na mema wakasa wada wo hodi ade achire me watie ko menua eja mejo so no watifo idi kan midin de magina kwasi na ba nsamrane emrante 70 de me frame common man dinti a woni na ze me say obi a common sense but when you obi an use ni ye okay into per common sense you usage pa yi dia me ti magina kwasi aka common man and on my share and a lot of common sense e wo ngoma ye di be chepa
common sense e ka sen ye fa se obi se be mu e fa se bi kro ye o hene ntwonchen se bi amena menti apo na o behwe me a na o ma mi bibia e o ho kwan se pia bonten ana so se obi e ka bi ye di kan medase e wa kwanya kese a wo di amam wo sa dwumadi kese wi so me monitor mo me hwe mo dwumadi amuti na me submission na medical man say me it will be difficult for me to see me on obi set so to say ne me no e share answer na media tum no this is my monitor for a while I will say what content do you have content background or the babon thing e moa e boa society e wo mu and say intino entina na moto mu safre me a mabai na sasem na ubusae se bia nyaado se bia buru nananom manim a yewura eye techima hene ne ho adodo no na ye payare sama na be kan ye ho anya nkwa na so bi aboa na we ga ye news e say kan wase I think say excuse me to use this language on your set say ebe enye offensive dia and say I see it as childish say ye penyi ana akula no act that so kwan so is say mentiti mu menyine peace ade na so menhu be bia amamre kwan so ena afei kristosum kwan so say ye muslimi ana kristofo ana nananom be bia no a kire say so ye bi papa o say the dawa no na woka ena na ye hwehwenu ade ye na wo ye nti that will be my first submission on this. All right. To be abeka sabia no. Una konya macho. Ye fa no se papa yo bi kura se normal tin wache obi ade na wakoye papa ma no na waye kuko ma de bia ba obi na obi di dwuma bi na akọ support no ye wi ensan emfa enko to abonten enka that's na akosa akoye mpo se yare ede na we no obi bebi se me ebaburu na na ye kasa no minim sani a omote o ma asem na fa ede but ansa na obi be kana asem na e wo ni nyina so ntia o de ka Anyabia one as a journalist and answer in some course with social media. What is as any be pen about Tinkomo? What be say as something be and will be cancer because maybe Yantin or Nana as I'm taking him money. Matisse a binomoka. Na minti misun sisu pi and as it diase a free Yura or 2 say to 2 out of me na sentiment and the buyer said, or no. E ka se wono aye yewura techima hene aye according to history kire se ni nua panyin no na waye ne papa empo to the sense obi yare na waye ne papa na odi abetudwa na menyin ni so se obi ti se yewura otumfo se tutu asanteman wura bebi na no aka bibisa empo se waye bibisa ama yewura na emabunu ne ka se no mo ka se obi ewo adanse bi etere se bibisa aba na enchen a onkono no emetre di ba odi si no so ni ade na chese bibia sa grampo no enko so no ne no mo eka me hwe ne se sa akosu mpo a di kwan se ba bon chen se ne odi kan a o kan ye hwe the general press conference na ndra ekoso no nsem na epiepie mu no bi utieti bi ade na o pese o kan fa general view a no mo the general view and say I was say me ye no misadi ya se bisa womu amu ye press conference say ye Ashanti region and as a techima ahemfo mienu we so amu mi bia na and the first question and as in bisa I was say nyina ye bisa say ayem bia eye yewura otumfo se tutu a otoso mienu Asante manwura e na aka kire obi say wono akoye ni nua adoye enti omufa metudwa na de toso biem Isaiah sembusa say omuso amu ye counter press conference no omuso mi busa omu say omuso so yewura techima hene ni on de mu fa nche me say minim ni din no osi adeyo akonfi amia yewura osi adeyo akonfi amia mintuzo nenkonya ne mienu anasa miensa odi kan de ende mintimuti na na muti ma mu fa nche say wono so na soye ene ma mutumi ana akonya se ombeka se asembisi akoso na yen
me no ewura otumfo se tutu enhia bibia sa na if bibia san course na se mmabunu na aba abonte beka sa de a ewo se sa mpanimfo mienu etimfre afanu nyina na de etwe omaso because eye din seye de wote yante na wanhunu asekire so nti ebe wi akire no se me fa ne se ampa yewura se tutu a ye asanteman wura otoso mienu eye ampa se waye ne papa na aba be ka de a ene metimi aka se medi ewura no wo ya se ohimpon wo nua ohene na wakọ ohaw mu na oye no moa na odi abeto ano e ka se waye nisi nti sa na o ka che me se wo minye de ene bio se ente sa suso na se ohene no so na nka wasoma se o me ka se ampa waye obi papa na so nye ya o ka sa so agide ena de to so bio ma se busa ne se die so na beba se ye se emfa ne se ampara se ye wuro tumfo se tutu susu ayobi papa die na beba amana ka se onu so beba bonti aka se me susu minya bibia sa se omu na onu na suma se ombeka asem na mabunu no e de betu dana na che se as nsem na e piepie mu ba no etwetwe aso na me de me experience amaye nsadwire dwuma mu se Ghana ebra so se yetu mu ye social media broadcasting no efu because nsem bi wo ha ya hwe ni ya ayese sum na suja na eji wom ye nyina ye bemem isan se ye di nsem a eye nsem a ehu a betimi di owuo edokwa nipa mu ntitimu beba no eno na ye didi agro ye hu nkura ye hu aman hodo bi so obi tefre keke kro bi ko kan no ye hwe de di oman no ekọ so na abase me tradition obi so tradition obi azu ni wa obetimi di obepene ama obi di ne nsabonkum akire naja anane na efie kwan so ti ase na ye di sa niama no di agro me hu ni se ase ye di niama bebre di agro omamu a yaye ase agudi ya do so wo sa ayinum because dollar points bi obenyanti and a sense bi obenya e wo social media yi no awo yinum ti but wondwe da chin sunsanso a ebeba eya na ye me dese wo kan asem bi wo platform so me pese me kam hu se me monitor say sansem a wo kan no ebeda wa confirm mfie de o we nya cassette no de cassette na hu ma tete we dey a record ato nti tan video so nti da chian kwa mapi ubenyine drubi a nanka won pese sa bi ni besi na sa de no ye den esi e pasa na wo ye den nti e wo se yeni a ye take advantage of the social media say ye di ye hu ye no me enfa nko se obi ansa na ye de be ye hu ye e pasa na sebi na o common sense no mfa judgment. All right, we message from Yenua common man Kwasi Magina na wode atum no wo pe usika no na wa hwese wo bebo asomwie ho ban esan se wo ji usika wie no minus wie free ni sa da bia ni ho betimi atena di usika na ma wo ho ato o man Ghana ye ba akopɛ ene ewo enti ye momode ana ye so moye ye de nkrato ebetwam na ye de aseda ama ya boafo Esther Natural Clinic ya wo mu ewo nkrapo binimantamu weja ba we na nanoma himfie ni nche ho no mopɛ na wo ya de bia tete we fiu 3 sukosi na ase entini mu moja mu dompem anasa nipadua na kwa bia say internal organ bi ya mu no wo bomode na kwa wo mbebo ya hepatitis A B C D ni na we yi edi free ho moja broso ene de yete de sani na wo ba watinka tiko from be ma oni ahode wo pema fe ama wo ho ya de ama mo misrawo kona ko hu Esther Natural Clinic abusua eno te o so ya wo hwe o Boga TV me ni menua Magina Kwasi edi komo no na ya hwe nkomo a ekoso ni ade menua Magina ya hwe ni sei yenua no nkomo a ndra omni edi no ebi fa bi kire se now you hear the origin of the genesis of all this banter between Bononi and Santi. Me who say I didn't even know. I was hot yeah. Nana we do maybe ground. The dokwa eba. And I hear about bedri so. Nti say obi who come back cause now the dokwa e fan egbemu a. Samri we are a woman is irrelevant because
kanina na wo ho edi a wo na na otimi kun papa eni obi ama kwa ma akoko santo kwa bio enti ye wa asem kan ye penisi ya asem bi eni wa this kind dey twam ye dey ano ena e kan eni no mo raising point be about the genesis of this whole issue banter between Borno and Asante na mo kire say enkonfo bi a wo yenuanom efam wa Asante region kire say do ma hene ena start say or kan se bi ama Asante for enso bi ya no na mo so kire say da bi enye no kre nimo free mentia ena ba na 10 years no so fa na free ever wodi waso e de akire kakra sign na wusi e be fa sa fa no the American di kan ene say e fa bi kwan bi so e toda e ya na me di nananom binom e ho ya isan say se wo me Kristo ni intimate me akasa in a point of Christian point of view ene say wahene bia nyankopon ne kura wo nti wokɔ twiro no mu a wose wahene akoma damensam tisensu tene de ono pɛ na ochim no fa mebusa saa mpanimfo ya omodi yeni anim wo nkronkro ne aman so no omodi nyame asɛm de adwuma nyame eyi pani a woyin butaenti a oyi no meka pani a nyankopon yi politician nti oye so for now ka we ba we ni a eno we nim Bible no and ye fanto and say natural leaders ahemfo but na omo yama that kind of respect, that kind of value a free nyankopon obae no eya tochew ene say okodru no hene bi kasa etimi yo nwanwa ama obusa ho senti we ya hene na okasa abra ye nyina ye nte ase ne ye kyerɛkyerɛ mu ye mfiri mmofra mu kyerɛ sɛ ansa na de obi besi akonwa so no ede ne ko mpanyimfie ame mpo kasa kwan fa so fira ntoma kwan fa so didi kwan fa so enante ene kwan fa so express ye ho mpo no ye kyerɛ nti saa na ma na we mi hu mistake wo me hene ana obi hene sɛ wo kyerɛ na bakwasɛm mpani sɛ de wo ni yire fi ne krom he abentia e wo dwabo ase no una koye de wo yira enti sɛ wan sha se ankyerɛ wunchi wa bakwasɛm a ummabunu ana wo nkofo bebudo na ye de beyira enna meka na wafidie so amana se pi sɛ bunofo ne omo dialect no eye omo kasa no eye soronko enso ahira bire bi eto na omo fere se omo be declare omo se omo ye ebunofo enti omo amukosua kon mu kwa basu no omo mpese omo be dwane obi wa ofiri sunwane ofiri tetiman ofiri doma ne hwanwan no akọ join Asante region na Asante for eye nipa bi a omo project omo ho enti se wo am project ho yi a akire no ube bre eno na atu se bunofo omo bre sesei bra omo bre ni nyina na ye se omo to omo kasa na daja mu na omo mpese omo bewu se oye obi kasa be esere no but wako takura de ne mfante how they polish their language ama omo kasa no obi apese osu bi akwa we kwa na si o say mele nyum mi de fin nyum no o de on takura de mfante de so ti ase bunu kasa de ye woni pa bebre omo wo bunu ha se enya omo na eyiso mo a ubetumi de omo genetiska ye nua baba ko Asante region otumfo kra yada no because on fa ne kasa na esi enti ye wura doctor Osajefo Ajimambadu I think say ono nim die mu no wa hu say bunu fo ya ka akiri esansu ahunu na wo suan nti wo project no nkrofo but that should not result say o kotake obi but obi aka ne story a etwa also menene sa records there records we see my say na your records are you can't dispute the fact but say nsema obeka tro there then you have the right to correct and answer say nipa no next time we can one can yi and no there meaning but
to say will be can abakwase na okase wono na akofa ba o de ne bai nti eno de me no bia enya dwen ho na mmom bebi a mesi bi di ahemfofo no bi no ya no se enne omu core mandate omu core responsibility omu core role no omu de ato ye musa se aside say ye ka ya bakwasem no eno ne adehia de pa ehia wo manfo ana okọ bebi a aman binum a omu tu fango ho no ahemfo no bi de omu hia ne se okọ akosi ahemfie okoto Land Cruiser na no nkrofo damfuturum sa anyam we nka ho asem. We are not thinking of how to better the life of the people. Oh yes, happening we are Yankopon say chawase. We na say ahemfo na omutie me ehwe odwumadi kasi no omumfa nto omhomfo na omumfa omagunu say die ne ye beye sonko ama yesoso ya dan sonko wo ya fefum e wo wiase mu enyam pogana ha e wiase nyina edin etoda na ebinum timi ka say nke beye a ye ma ahemfofo tumi ewo amamum tumi bebi no tumi ade amamu tumi kitwa wakọ ahemfia me atun aso pe court class twin duru ahemfia so twin and so omo to so omo ni tumi the fact say won't me appoint DC won't me appoint assemblyman no enche say oni tumi there is spirit behind reason there ye ma constitution say ye ma ahemfo point obi because yes ana I think say you defeated the purpose of the 1992 constitution. So they say the American nyina say we are henia dwine o manfo ho obasu nyana de ne sunyafo hia okọ brekum ade ne brekumfo hia okọ kumase de ne kumasofo hia okọ nkran de ne nkrafo hia okọ tamale ade ne tamalefo hia dan say ye dwin fugu ebehye ye dwin tuma ebefira ye dwin akonya ebehye na ye mpo no ye actions no ya bro omo amoye politicians me hu ni sana na me hu say sebie nyaado ye nye wo ma ye ni abre say ye pese ye din sisan papa e de bre ye nkrofo o society no. At this point in time, what kind of power and anka obe susu say ye himfunya the power say onama ye be so no sura ho no na ye bo bi din akese ananso say the kind ono ebe ye den rule because obi bisa say ohene ye njeje to ma no right aban mu empedifo jeje eto a omo na de koye omo de e wo ho no ohene de onji to obi anti e de na ye di developmental asudie no e de ekoto omo so say na enei modern Ghana a chief how be friend so ye quality material as a chief or ohene we de beka so ohene we ye etuma qualities be na hwehwe wo ohene me support obi say ye ma ohene bi atumi say or ye emphasize cancer them because me who say they will not be accountable to the people. Okay. Me support obi say nke be ya ye ma mutumi na mo manage your finance. Say you told that we did council kakra free man for honey and na me busa zakakra na omo timi free mutumi amwo as ahemfo no ejije no dey na omo dey meaningful e dey bo amanfo ebinum dey betimi aye so they say me timi run out say ahemfo no bi wo ho a enya ade a omo dey omo ye dey omo nye dey ahemfo dodo na managing sase and then sase won self to say Ghana hot cake land gas nsem bebri abai ahemfo bebri chase galamse bebri abai ahemfo bebri chase untimi kan kirem de bia da say ohene ni tumi onye Lands and Minerals Commission board member na rai nti oni nkwan say uba na sase obitima seize omo onye they can seize you a natural law edaho because yaina ye ahemfo no ye suni e ban bia ye de ti ahemfie ahodom no entwaye na aye bodyguard wa hye nso bon say ohene bia ekwa say wako school say wonko school na ye de nkrofo bi edidi omachi nkane sa na ete o ko na wa na bodyguard ben na wo utirimu efan anti amwanya dai enkum ejeze omo wadwenbo ni bi nti omo nim se omanfo betimi atata o nti so ye oba no de se pani de
Oh, yeah, they will be not time for you. See, a dominance and your son takrachi. You'll be born of by me. Oh, Nanya, and yet a binua, or Mabusu, or Moafasua. Men are quite ya, because a new council many people with send you rascals now. Yeah, what did you much? Dear Necasachiro. A chance wouldn't near battery now to me, Diniana. A chance, would Yakunya wouldn't himself know who was it. And some can me say, Akunya dear, a tour, what? Sanya Manda was said, young, I hear for the chassis on my view. Dan said, a bear banter between Wahini A, Wahini B, and no from Puntu, and Nkosubia, Papa Biamre, and Kofo. It is said, we are Henny, now hear me Tiemia. The minister on said, Shep when young coupon, not you made the young coupon the Asman was a prayer once. Okay. You will be a enemy before. Nay, what being said, Oba soon Crawford because Obi be a person or a candino, or was a sonful. Okay. Into men your uncle Croco, a Sapunya, Yamia Dom, a Busiano, a woo 2 more. We had this yentino, I don't know who dino, or the Bedi Ebiso. And now the Bayan Yama and said Nanfra. A Basana, a Muamma Timamufono, and ya much more respect, and Fama Yahimfo. But now, you say, may I wear say, already like now, Yamsha Unawoka Bible, and in Yankopon. Any nipper person as people. I afraid I was a GD be on your Crabonia Christonia now, you soon be a be said to me be accountable to him to one day. Near Kosui, the power shift, Kosu, near Hanqua, one said, Ghana, maybe the can't cancel radio to say, idea, and I'm quite so ever. Now, any nay free baby, never be drew aha. Into a year by a sudi a war, my any say they are not any Sabinanza and a Becan Yasen. Nemobian for 2 years, a cancer and unaware to the share a castle say, yea, Hebrew 4 years. You're fast kind of Pudimu, they are not as my 8 to me if you are body anymore. Since you share the power shift between the East and the West, that is how many significant in what is going on here in Bono and Ashanti and in the power dynamics. Ye divide them out, be a free, none freedom, and as you empower back, humanity in a one word government. Where is it lying? A young mamma said, who could share on Hilibia or Mukansu in Biasa? What was that? Yeah. The interview was asking when he said, who are who preachy as in Vino? Who will be a wasser? And you then all to me for say. And I will be a politician or yet I will see the day or two for say. About 1 hour when we are corner. We in Babaco. Moon Tresem Betna or Muma Bacoso, and as in young muscle. One Cassana Utufono, Wunu Yonko, Etwa Maso. Inti, Sebi, common sense Name kind of a wafer. Unity in your mamma. As you get in your into what we have to do, whether to as we give a futu, Amanaye, and Nam. Sebi nananum monima and tokwami so te ase na me pese o mo hye ne so say Bible say enye de wanyini nkwa na enyansafo nti etoda se yem binum so etum fu amomfa ukọ Job 19 wo kwa 32:19 wo kwa obehu sa asem American se enye ne wanyini nkwa na enyansafo nemum babunu ana abofra so onyansa nti etoda munti yesusu binum na de mensa kase so biam se sa banta ewo ahemfo ne ahomfisem no me meka se enne per the new land management law baby aniwa se me asase bi eye meme dia wo hene bi betima aka se me nananom na bakogi yentimeje empo according to the law no se me metra wasase so for 8 solid years. Nasa umaka wabia etana me japade. Go and read the act. Okay. The new management act. How much more say me anfa say domafo betena anasunyafo betena asantefo betena na nyina ba na ba busia na say domadina that's why o ba say domahin fi asase ala enye omudia o ba say sunyafo asase ala enye omudia o ba say asante hine asase ala enye ne dia eye individual families na dia enti ntokona mo ko na me na mebedi ha mebedi ya no e na didi e bae
ene me kasai me ye basare ni anso on za me ka twi ba ye wo me ha e betimi abase me mabusuafo bia wala santini ana wale frafrani ana wale obi nti ye nipa ba ko nti mo amoka me se bese na fantifo so de enu kan mo na mo kui na nye frafrani sa asantini na daga tifo ne basare fo so be wuro ma ne ayede ene na aye patroni ja nti ye besre wo mo se sabe nyaado ye nibi nti kakra asundie na wo na wo kakra no mo mfa na me na nam de na me de emme de emme say e highlight nokre ne yen kan kire wo nokre ne yen kan kire Bunu region eye mo mama say omutimi call Bunu regional house of chiefs uni say Bunu region ahemfo no mu ache okay omu ache tu we wa ha we se me dom ha eno no infaso de na bai go and look at the developmental issues you're lacking wa ha mu te Bunu ha say Muntimi kanche NDC, MPP, omo amunya akonya be wuri yen say these are the needed issues and I say the interest of the people nti mun kuma ye nti memi kuro ni uka tell me say ebia meti sampa me kwan ye na ahemfo wo that area onyina to afrant makoko na omo nama politician say dingatia and I say MPP chairman also the same ono so o metima tana motufo do mama metima tana motufo akufo ar metima tana motufo it means ya mudro no amoye ha na ade a emfa politicians are taking advantage upon the no I say obi wo ha on say nsuo da kwam na say obi de aba bahwimu a wo gina ho be we obehuri opeso ofuri fam a no ayesa sometimes politician no who say aba no da no de zantu na ayina atum no okriafa nti ye nananom ye besere omu energy na omu isu di ye saa ntokwa we no omu fanko emprempe mpuntu nkoso ne niema eye national cake a wo se nyina enya no ene mfamre dan se ombe ye na mene we enkam ne we nya na mfa ade papa bi amre. Okay, do you foresee any future say nananom emielu Bunu hemfo ni Asante hemfo ebeba abe ba ko aka bu mama ye de puntu and as the authority of politicians can you take advantage say especially between Asante and Doma and even touch my any other chiefs or more isusu sebia oni omu ni ye ntiama omo ekasa me gidi say wo hwe ye wura doctor Osajefo Ajimambadu autosuminu Doma man hene ena yewura otumfo se tutu omo ye nkrofo a omo ye nimdefo mimi nyamo o mabusia ma mepe nanso eto da bia mesre nanano manima mebom mu ase esre se ebeya moma yema abano entofo na munhuru se manfo a mudi mochi no eya manfo a omo pe baabi akọ meka baabi akọ a chese abrabom yedie enti niema bi a mo be ya edi ntitimu papa mu beba no enya ade a ebeboa ye sesei ye ewiase na ye kurukruwa ewiase mpo na ye kurukruwa na na Ghana de ye dan ene ye adeketuwa bi esan se okọ kaitia si edidwa o Asante fo nkwa de didwa o obia obesunyan dwemu a asunyanfo enkwa ne dia okọ doma se dwa o ye di amanfra obi asase so enti uye den a obi dan obi we esu nyina di adanse de enti ameme se eni kwan se ye mamu akwanya se mo have some powers to take some decision in the country because okọ baabi a omuma ahemfo di oman no so a omoye baako so ti ase baako ye nenti impuntuo omutim prepare okọ Dubai a nya ahemfo ne ruri ho ehokura ye sere no kọ mfuturom enso hwe sika omoje ohene o ene manage Dubai ne hwan so ti ase tususu senka ye bi wo ha ebeboa enya ye ye nkrofo na mo wa no ya ahemfo na wa no enya ade o mapinam na ye okay so se bia no nya ade no
And also, you are the bank number 180. Dabi and there is a near queen. Ombe jai sa ne pano preno akoko non necessary ntopa ena mina me ba ha mina me first in this na history we on nti se wa hye ne so a wokọ America sisi am no kase ya ye sori ya se ya bibifo no bi wosika America are white no omo ndwen wosika wo omo pe omo amadwen nti we are maka blacks na gogu basketball omo ben books so ti ase omo ben books send obo onye nimde Bible say on say abrofo na soro o say Bible say nimde a memmanfo ninti de bia mo ye den o sa bre enti say wo man mu na wo nimde e wo bibi wo fom a e ma nkrofo bre enti bra ya bre nyina no ya hemfo mo ka ho ma hemfo ni bi mo ka ho dumazia hey because program ni bi nipa ba ko let me use it just nkoso hene nkoso de just kanana no mo tie kasa nana no nyina de me hu za nkoso hene e yo bi a ono no oprem koso ne de title na man but ye ka oko emphasize oko assembly anka ye wo ex official member nti ono no ye ko ahimfi aga ono oni se ho na bia omwa bia wo nti ne personal or no personality alone what to me apebu kro no mu nyina na ye mezeze kro no akoda amane nka ye kro anka ka na bufia obi abehu se nipa ba ko pe etima ye we enti mo mutumi am won enti na me se omo otumi but omo nya ready so omo yusu ade aye adwuma ama oman no akoso abusia ye ne enu amagina pasi the common man na ebo common no obetumi do comment atro na so wa kire wa dwen nkomo idie on Old Burger TV midin dey upon chichi it was